Sabbath thakte hong musak in ah a biakbuk siangtho sungah hizah a tate hong kaikhawm ahih manin i biak Topa min pahtawi masa hang. Kal khat tawntung i tuak thu kibang lo ding maw, innkuan khat le khat le i mimal nuntakna khat le khat sungah, hi mah ta se leh tuni in ah a thak in ah Topa tungah lungdam kohna nei masa ni maw, i vek in ah dingto ni. In ah Topa tungah na lungdamna zahzah khatvei Topa tungah na lungdamna sungkhia inla, tua khit ciangin tuni in ah Sabbath off ci in ah mete biakinn i zot buang in ah a mawkna hisak kei ni in ah mete Topa kiang pan in ah kha tha la ngiat in ah mete Topa ompihna, Topa in a hoihna hong musak a, lungdam taka inn lam a zuan i hih theih nading in ah i lunggulhna zahzah in ah ei mimal Topa tungah ki-apna khatvei nei phot ni maw. Ka Pasian, tuni in ah Topa kong paipih mawhna khelhna le ka lungsim ngaihsutna hoih lo, nangma deih lo, lungsim siangtho lote Topa a thakin Topa ka mawhna maisak inla. A Pasian, tuni in ah Topa nangma kiang pan hong pai thuphate na tate tawh hong kilangsak inla, Sabbath ni a na buak thuphate tuni na biakbuk siangtho hong zuan na tate mimal khat ciat tungah a thakin hong tungsak ta in. Ka Pasian, tuni in ah Topa kim le pam ah sih theihna lauhuaina tampi om mah ta se leh Topa aw, na biakbuk siangtho cidam takin hong ngahsak na hih man lungdam ing. Tuni Topa kong biakpiak nangte vok Kha Siangtho aw hong kithuahpih inla, biakpiakna hun sungah nangma hoihna hong musak in. Phatna la ka sak nang, nangma pahtawi nang, hih nang bangkim na minthanna nong zat a, ka hunte vok nong gualzawhpih nang le hong pai mimal khat ciat i nuntaknate ah nangma hoihna musa a lungdamsa le aw nangma sungah thathakte tawh Topa inn lam a zuan ngiat dingin hong pai na ta mimal khat ciatte Kha Siangtho aw Topa na man hong lawng ngiat ta in. Nong ompihna hangin lungdam ung, ka hunte vok nong kithuahpih nang din Jesu na khut sung ki-apin thu kong ngen hi ka biak ka Pasian aw. Amen. Topa bangzah na lian, Topa hoihna lungngai kawm ni maw, i nuntakna ah. Topa Pasian, nangma khut ah na bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, a site mu in van gingte ka za hi. tak un ah kong paipih uh mawhna khelhna, nangma deih loh ngaihsutna hoih lo a siangtho lo ka lungtang uh, nangmah tawh a kilawm lo, kituak lo lungtangte Topa nangman hong paihkhiatsak inla, a siangtho nangma deih lungtang mimal khat ciat i lungtang ah nangman hong buang inla, sun tawntung nangmah phatna ahi zong ka hihna bangkimte vuah na minthanna nong zat a hunte nuamtak nong gualzawhpih nang deih in Jesu na khut sung ki-apin thu kong ngen hi ka biak ka Pasian aw. Amen. Happy Sabbath. Mimal kim Topa thupha hong pia hen. Lesson kam nga hong sim ning. Om hithiat inla Pasian ka hihna thei in, minamte lakah keimah hong kipahtawi in, leitungah hong kipahtawi ding hi. Late a lian 46 a neu 10. Tun Mission News hong gen ding U Khai Bawi sam ni. Happy Sabbath ci-in ah noset nuam masa ing. Tuni a gamdang tangthu ding pen, a min pen Pada kici-in ah, amah pen Thai gam pan hi. In, khatvei pen a om muangin ah, bang hang ka u Marjo in ah biakinn ah hong samsam hiam cih a ngaihsutna hi. In, Pada pen unau, amau pen a unau ah guk pha in ah, Marjo pen a u pen hi in ah, Pada pen a neu pen hi. In, a pa pen ahih leh pawlpi makai khat hi in ah, a pa in pen kum khat thum a phak khawngin ah nusia hi. Ahi a, Mission News tungtawn pan hi leh Pada pen kum 12 pha hi. In, a ngaihsutna in bang hiam cih leh, bang hangin Adventist suak nuam na hiam cih, hiah maw, bang hangin Adventist suak nuam na hiam ci-in a u Marjo in dong hi ci. Hong zui in, na mu ding hi ci, a u in maw. A teng pan a aman zong zui in ah, a u in zong lampi hilh hi. In, Pada in Marjo innkuan sungah maw, Marjo in pen zi khat nei in ah, a zi leuleu in pen pasal na nei ngai in ah, ta thum khawng na nei khin, ahi hangin amau bang hang tenpih hiam cih leh, amau pen tua Thai gam khawngah hi leh amau mualtung khawngah om in ah maw, tua mualtung khawngah a omna uh ah pen amau mi tam lo ci ni. Ei inn lam dan suak ve, ahi hang mah pen amau pen zawng zaw lai in ah, tua dan a mi tam lo lo in ah, tua tengah mi tam lo ahih teh mukbang pan tenpih ci dan in ah, ta na nei in ah, tua teng pan a inn kituan in ah, Marjo in zong a naunu maw, hih Adventist lamah na lak hi. Khatvei Sunday ni khawngte pen, aman pen Pada in ah a sanggamte pen huh den in ah, tua dan a a nasep pen nopsa lo hi. Gan cing in ah, hih dan a gan khawng cing in ah, lawi khawng, bawng khawng cing in ah om in ah, tua pen aman tuate nasep pen nuamsa lo hi. Bang hang hiam cih leh gam sungah ahih teh lau in ah a nasep pen nuamsa lo hi. In, tuate zong, Marjo in pen maw, a u Marjo in ah bangmah dang tawh lak lo in ah, a nasepnate le a gamtatna tungtawn pan lak in ah, a u pen kikhawm den. A u Marjo pen kikhawm den in ah, ahi hang pen amah pen inn ah om den. Kikhai mahmah maw. In, tua leh a tuamtuam dang ah zong bang hiam cih leh nek le dawn tawh pai in ah, Marjo in pen sa siang lote ne lo, gul khawng, zusa khawng, a tuamtuam tua dan ne lo in ah, ahi hang a tua dan a, a kim a vengte in ah tua dan a nekte pen a u Major kiang pan in ah na tampi sin in ah ama tung pan khantona le nuntakna thak ngah thei hi. In tua dan hong om toto in ah Major le a nau, Pada le a u Major pen hih dan a hong kikholkhol in ah, tua le khatvei pen ci, biakinn a sam in ah, biakinn a sam in ah, ahi hang ah a nau Pada pen ut mahmah lo, tho nuam vet lo ci, theihsa maw, nungmeite ci ding hi lo in ah, bang a le, tho nuam lo in ah, phawng tantan in ah, tua dan a a phawng hang in ah tho nuam lo in, a tawpnate khatvei phawng in ah, tua teng pan a tho in ah, ta kikhawm in ah, gamlapi, hih dan a, ei dan a bus zang lo maw, amau hun lai hi leh bus zang lo in ah, khe tawh pai ngekngek in, tua teng pan a tawl mahmah hi ci. Tua dan a hong kikhawm toto in ah, kikhawm toto in ah, tua dan a a lam painate pen biakinn khawng a tun teh, a tawlna pen gim, a gimna teng pen bei hi ci. Tua dan a kikhawmkhawm in ah, hih dan a bang a le, a u Major tawh kikhawm hi. Tuna pen amah pen ahih leh, hiah Jesu le a hong itna thute maw, Jesu le a hong itna thute la in, sau in ah pastorte tawh ahi ta zong a, pawlpi mite tawh kikhawl thei in ah, hih dan in ah amah zong ei pawl biakinn ah maw kikhawm thei hi. Hih teng hi inteh, gamdang tangthu zaksakna, a dang pen maikal teh kizom kik ding hi. Lungdam. Mission News hong kensak U Daniel tungah lungdam. Tun Pasian min phatna lasa ding Nu Kim Lek le a pawlte sam ni. Tua sungin a sumpi dawng ding Sian Muan le Sian Sang, sumpi ap ding U Daniel. A genin gensiam thei hi leng maw, sangpen zumpan vai kihawm hi zen. Hong teel Topa na minthang den ta hen. Ka aw nang a ding hong kipia ing. Hauna damna nang kong zuan uh hi. Ka inn sungin natna sem ding nang a ding ken sa taktak ta ing e. Ka aw nang a ding hong kipia ing. Hauna damna nang kong zuan uh hi. Ka inn sungin natna sem ding nang a ding ken sa taktak ta ing e. Okay. Let's pray. Our Father, thank you for the blessing that you have given to each one of us. And Lord, as I want to pray for all this offering, may you please multiply and help all this offering into your hand. May you multiply and bless the people who have put it with all their heart. May you please pour out your Sabbath blessing to each one of us. All this thing I pray in Jesus' name. Amen. Tun lesson sinna hun hi ding a, uhamte ka pan hong makaih in, naupangte amau khan tek a sia siamate hong makaih ding hi. Lungdam. Ele, hih lam a neh thei teng ne unla, a mai lamah. Tuni lesson hilh ding ah, siate nong sia in ah, ahi zongin ah ken na na en man het lo maw, in ah na kisem den ahih ciang a, OT bang om le pen nitak ciah ciang kisil in ah an neihna lup hun zel cih dan hi in ah. Ahi zongin ah ken chairman hong sem dan hi in ah, siate ahi zongin ah, upate ahi zongin ah, amau khatkhat in ah cial dih hi hang. Nung Sabbath in ah lesson lina hi in ah, minamte khenkhatna hi maw. Minamte khenkhatna hi in ah, tukal lesson ah pen minamte khen nihna lesson ngana hi in ah, i kam nga pen, om hithiat inla, Pasian ka hihna thei in, minamte lakah keimah hong kipahtawi in, leitungah a hong kipahtawi ding hi. Late 46 tang 10na hi. Kiamna nei ni. Minthanna, vangliatna le ukzawhna tawh kidim ka biak uh Topa Pasian, tuni in ah Topa nangma kammalte sin ding ka hih manun nangma Kha Siangtho in hong ompih inla, kei Topa hih laitakah dingpa zong Topa siam lo pen, a thei lo pen ka hih hangin, a za ngaite lungsim na lawng inla Topa amaute sungah telsiamna le Topa nangma thu sungah zungthak khakna i theih nadingin nangma Kha Siangtho in ka hunte uh a kipat pah laizang a tawp dong nong ompih a nong gualzawhpih ding, sihna pan a hong tan ka Topa Jesu min suangin na khut siangtho sungah hong ki-ap hong sangin a vanglian ka biak Topa Pasian aw. Tukal sung i sin ding ah a diakdiakin ah, Daniel a lian 2 sung le Mangmuhna a lian 12, 15, 16 cihte. Tutak ciangin ah Daniel a lian 7 a neu 1 pan 13 cihte sinto ding i hih manin ah, hih laitakah Sabbath nitak a cihna panin ah en pah leng, hih Lai Siangtho hih tuni a i lesson bang pen bel kei bang deihtakin ah hun ngah leng ka lunglut mahmah pawl hi in ah, Mangmuhna, Daniel Mangmuhna le John Mangmuhna hi in ah, hih Mangmuhnate pen thuk mahmah in ah genkholhna vive maw, genkholhna, thugentehna vive ahih manin ah thupi mahmah hi. Kum zalom tampi sung mahin mi pawlkhat in mihing pukin mawhna sungah tuksuk ding, Jesu in zong singlamteh tungah tan ding cih Pasian deihna le a makaihna cih um hi, um uh hi ci. Vangliatna khempeuh nei hi ven. Tua bangin mihing tungah itna thukpi lahkhiatna ding singlamteh tungah sihna kul sese hiam aw? Kul sese ding hiam aw? A tomin Pasian in ah mihingte puksak nuam cih hi photphot hi ci. Ahi hangin ah hih laitakah tua bang hi peuhmah lo hi. Tua bang pen a lauhuai lua dinmun hi. Pasian in mihing ahi a, Satan ahi zongin puksak nuam ngei lo hi. Satan le mihing galdona pen, mihing langdona pen kamsiatna lianpi khat hi a, nu le pa masa pente a puk lo hileh Pasian sungah lungnopna bukim i nei ding hi. Tukal sungin ah pukna panin hong piang buaina teng le Pasian ukzawhna langdona dingin mihing ukna a kilunggulhna thu cihte sin ding hi hang ci. Hih thumante pen Daniel laibu sungah nasiatakin ah hong kilak a, Pasian ukna taisanin mihing ki-ukna teelzawkna hangin bangteng piang thei ding cih a mite tungah a vauna teng hangin Pasian thuman hi cih hong lak hi. Leitung ki-ukna teelin mawhneite in mawhneite mah uksak cih peuhmah kipawlna hoih hi ngei lo hi ci. Tua ahih manin ah hih lai munah gennopna ah, mihingte i deihteel leitung ki-ukna pen kip ngei lo cih a gennopna hi in ah, tuni takin ah, tu sun in ah, tu zingsang in ah eite hong makaih ding Sunday ni le Monday ni hong zomsuk ding in ah, Tang Muan Sang a sam hi ni. Cia Thang, kei ken ah, kei la kiging man keng in ah ci, Sunday le Monday hong hihsak ho in ci a, kei zong aw, tua leh lah na kiging na en tuang na ngei ci in ah na sang ing. Tua ciang tuni Sunday a kikup ding ahih leh a masa pen thukham ci hi in ah, hih sungah a kigen masa penpen in hi leh, thukham, a masa pen thukham limlim pen koi lai-ah kipia in i um a, hih leitung ah maw, Eden huan ah mah de, tua i theihsa mah bangin ah tun kikumsuk ding hi hang maw. A masa pen thukham ci-in ah, hih a masa in ah tua thukham thu gen mat deuh in ah Eden huan thu, Pasian i makaihzia tawmkhat kipulak masa in i lesson sungah, Pasian mi masa pen ahi, Pasian mi masa pente i Eden huan i cih pen Pasian mi masa pente i Adam le Eva te i sangin hi ci. Tua khit ciang Pasian tawh hun ngah khawm den bek tham lo, naupang khat banga kikhawl milmel den maw, pa tawh tate banga kikhawl milmel den bek tham lo a, Pasian kepna sung bekah om den ahihna le tua ciang Ellen G. White genna sungah piangsak pa tung pan thuhilhna zong sang tawntung ahihna le muh theih vannuai leitunga thuthuk pilna a kici a neipa lamdang nasepna thuhilhna a tawntunga sindetna mun hi ci-in ah hih lai-ah kipulak masa maw. Tua ahih ciangin ah hih munah thupiak a kicih masakna limlim pen PSWH hi kici-in ah Piancil lian 2 neu 16 sunga sia le pha khentel theihna singgah nek loh ding cih thukham masa mate i theihsa mah banga tua na om masa pen. Tua ahih ciangin la dotna khat hong om ahi ve. Bang hangin pilna pawlkhat khamhuai thei hiam ci, theih ding, theihna hong khangsak zaw hi lo hiam ci. Pilna i cih limlim, mihing in a pilna i cih limlim pen a sia om lo a kithei zaw ci ni maw. Ei bang tun, kum tamten bang hileh i ta i naute sang kahsak nuam bang dinga pilna mah deihsak. Ei mahmah zong sang kah nuam bang dinga pilna mah deih. A hiang hih lesson mun leuleu a hih hong kawkna thupi ka sak hi, Sunday bup a puaipi zong mihsa le ling maw. Bang hangin pilna pawlkhat khamhuai thei hiam ci. Theihna hong khangsak zaw hi lo hiam ci. Hih le a dawng nuam om diang guai. Pilna i cih pen a hoih a tamzaw ah pen pilna sia cih pen bel kitam gen lo, pilna mah sin nuam a kilai sum tampi tak kipia maw, neih le lam teng a bei lawh zong a Lai Siangtho paunak te khaw na neih le lam khempeuh a bei lawh zongin ah pilna mah na zon ding hi cih kici zel a, koi ci dan ei dia. Guai, kua tengin dawng nuam, pilna hih thupi veve sa ing. Khat le nih bek e nunglam pawl. Bang hangin pilna pawlkhat khamhuai thei hiam? Theihna hong khangsak zaw hi lo hiam ci. Mang hi na hong sak pak dia, siapa a. Ok. Ai le, pilna i cih pen thutheihna hi na mate. Thutheihna ci mai ni, wisdom i cih pen knowledge hi na. Pilna pen zong a hoih om ding, hoih lo om ding ci mai ni maw. Gentehna in ah, Pasian in ah Israel mite kiangah note lakah aisan siam na omsak kei ding uh hi, a om a le zong na hingkhawi kei ding uh ci. Inah, tua inah theih pawlkhat nei e maw? Ahi hanga tua in lam hong pialsak thei. Tun gentehna inah, tua pilna pana i phawk lian pen bang hiam cihleh, la pilna ahi a kilawm mahmah ahi hang a tawpnate pial lam pialna le sihna. Gentehna Charles Darwin inah bang hiam evolution theory cinah piangsakpa Pasian pana, Pasian hi lo inah amah le amah hong piang hi ci maw di. Tua tak pana mi tampi tak pialsak. Tun hi taka Eden huan ah zong bang ci hiam cihleh, na si kei ding uh hi ci. Na si kei ding uh hi. Pasian hong bawlpa tawh na kibang ding uh a, sia le pha na thei ding uh hi ci. Kai le, tua takah half knowledge pen om ahi ve. Thakhat a si pah lo, a khatna mate, a man ding bang. Tua khit ciangah sia le pha na thei ding uh a ci. Thei takpi e maw? Ahi hang tua inah bang ci hiam cihleh, kisikna bekah om. Tun khen gentehna inah, ei nuntakna zong pen, zu le sa, mate tep le muamte zong inah, sin inah, tua pen experience theihna hi inah, tua teng sin i hih man inah, mate, tua teng pana kilampial thei a, maw, kilampial thei a, piangthak khinsa khat zong pen, gentehna a thanem khatte, a tua teng mah puk zel. Lawmten bang ci hiam cihleh, Adventist thianthuat khat pen, a piat si ciang inah, bang ci hiam cihleh, a piat ciang inah lumlum hi ci se ve maw. Zatep na tang la thei lo, zunek na tang la thei lo, a piat dan ding lam pi thei lo, ei te lumlum hi ci se inah. A tua zong a lungdam huai lua, a man tua a siate experience lo ei te a. Tua ei te a, pilna i cih tua thutheihna a tuamtuam tampi theihna inah maw, kisam lo, ahi hanga Pasian huang sunga a hoih teng theihna a, Pasian huang sunga i om pen a thupi lua hi maw. Idea, tua kei muhna khat hong gen ni ngei leh. Siapan kicing tak ang dawnsak lungdam mahmah maw. A dang e leh a dawng nuam om dia, ei sung pan i phutkhak, i ngaihsut khat le khat kibang vet lo ding. Ei teng mahmah zong i phutkhak dan zong kibang lo, ei ciah i ngaihsut dan zong kibang lo ding mate. A dang e dawng nuam pak om dia. Pilna bel thupi mahmah in ah, ahi hangin ah tua pilna pen Pasian kiang pana hong pai pilna ahi ding thupi maw. Pasian in hong piak, Pasian kiang pana pilna hong pai ahi kei a leh pen bel tua mihing pen zawng pana hong piang hi cih ngaihsutnate khawng pai thei cia maw. Pasian kiang pan hong pai pilna hi leh pen tua ngaihsutnate khawng pai lo ding ahih cianga Pasian piak pilna ahi ding thupi sang hi ken. Lungdam mahmah ei le Sia Thang Kek. Ok. Tua i zaksa teng Sia Thang Kek tawh le Sia Pang gen tawh le tampi tak kicing khin mate. Kicing khin in ah pilna i cih pen nam tampi tak om. Ahi hang Pasian in ah mihing tungah hong piak liuliu pilna pen bang hiam cih leh a dang tuamtuam zong hi lo, gupna ngah nading ciang Lai Siangtho hong pia hi ziau. Mate, lam khat pan gupna i ngah nading ciang koici ciang hiam cih Lai Siangtho hong pia. Tua banah zong tampi tak zong hong pel khol se lo. Tua dana Siapa i gen a Eden huan tungah zong Adam le Eva tungah Pasian in a piak bang tampi tak kisai lo, amah tawh kizop det nading ciang, amah tawh, amah khengvala hih nading ciang zong pia se lo. Ahi hang amah tawh kizom ding, pongman amah tawh lungnop taka, khamuang taka om theih nading ciang Pasian in hong pia ziau. Ahi hang tua ban pen Pasian tawh kizop loh a pilna ci ding hi a, tua dan pen Satan tungtawn pana i ngah ci ni, mihing in i luah khat maw, Adam le Eva tung pana i luah khat in a sia a phate i ngahna pen Satan tung pan suak, tua pen zong lam khat pan pilna hi in, Siapa gen dana half knowledge a cih dana a veka thei khin lo i cianga tua a kizui hi in, mihing zong tampi tak kikhial maw. Gentehna in hih pana vak kei in tua le tua munah i bang ci ding a, palik khawng om ahi zong ei hun tawh, ei Malaysia ci ni khat tawh gen hi leng, a tua dan ding teng mukhol lo khat hi leng, a tua leltak phamawh kei ci, a hun tua khit ciang man din tua ci ding ci i theih khol lo cianga na khempeuh pen haksa kisa lo maw, half knowledge ci ding hi a. Ahi hang i theih khol khit cianga tun ni, nidanga Malaysia ang tung, nidanga tungte san tua tung thakte bang pen lau khol lo uh ve. Bang ciang a tuah thu tam lo le, tua teng piang ding cih thei khol lo. Half knowledge i cih pen tua khat pana zong kigen thei maw, tawm khat i tel pak thei dia. Tua ciang i tel khol khit tak cianga Pasian bangin tua teng khempeuh thei khin lo ciang, ahi hanga gupna i ngah nading cianga Lai Siangtho pia banah Eden huan sunga Adam le Eva tungtawna amah tawh kizop nading, amah tawh tawntung a, pa ta i om theih nading ciang peka pilna hong pia cih khat maw, tua khat i telsiam ding khat ci ni inla, lungdam thei mahmah dawngsakte. Tua khit ciang nuai-a Lai Siangtho sung om lian hi lo khat ci. Pasian in mihing pen pilna pia toto nuam hi ci, pilna pawlkhat in sauvei thuaksiatna piangsak thei hi ci. Topa ngiat hong ukna sangin mihing ukna teelzawkna panin a piang thei thu teng hong hilh toto nuam hi ci mate, hih zong i tel khat thei ding. Tua ciang hih mun sungah a nuai paih leleu. Ama ukna panin lampialna in hun bei dong mah taisuak pah ding cih a mite hilhkhol hi ci. A taktak a tawntunga kizom den dinga hi leng bangmah zong kiphawk man lo dinga kiom ding kawmkal tun pen haksatna na khempeuh i thuahna zong half knowledge mah suak ding ci ding maw? Ai ke i pilna a hoih lo a man lo khat i zuihkhakna hang ci ni maw? Tua ciang a nuai-ah leuleu Israel mite khat na gen leuleu Israel mite. Tua ciang hih muna ka gen nopah thupi mahmah. Mi khat peuhpeuh ei a diakdiak ei ahi lo a dangte inah i lim gen mahmah in gup ngah ka kitel zo, gup ka ngah zo kici lanlan den inah. A hiang hih Israel mite paizia en leu cun Israel-te i cih pen Pasian i teeltuam mi i theihsa hi ve maw? Pasian i teeltuam mi i theihsa ngiat hin ahi zonga pen lam pial kik thei maw, pial kik thei lo? Mawh kik thei maw, mawh kik thei lo? Mawh kik thei lua ahi ve maw? Tua ciang gup ngah kitel tua kipan pen gupna ka ngah khin zo hi kicih lanlan thei ding. Mihing nuntakna, mihing bu-ah a bei masiah pen tua om ngei lo ding. Ahi hanginah khamuanna ka ngah kici thei. Gup ngah ding pen gupna pia pen nang hi lo, khat le khat zong hi lo. Na hih nun pen gupna ngah mah tak leh khatvei ciang mihingte in a khensat thei pahpah maw? Hih pan pen gupna ngah mah tak leh kici. Tua khit banah, gup ngah ka kitel zo kici inah. A hiang gup ngah ding ngah lo ding pen a khen ding ei hi lo. A hiang Pasian sungah lungmuanna khamuanna taktak ka ngah zo hi cih pen ei kitel thei. Tua khat i khensiam ding kisam maw? Hih munah a pai-a na en leu cin Israel kumpi hong gilo semsem zel ciangun Pasian kamciam minamte zong leitung vai luata ahih manun Pasian na ciamteh bang, Pasian kamciam minamte zong mate, Israelte pen Pasian in a teeltawm ngiat, Pasian mi tawh kizom ngiat, Pasian tawh a um ngiat, Israel ci a pai limlim a zong pen Pasian tawh kizom, kinaban lo a, a zawh min pana Israel ci a ngah ahih mah bang, Pasian tawh bangzah ta kizom, a dang sanga za a za kizom zaw ahih mana Israel a ngah hin, tua mun pana Pasian pana dam pial thei lua hi cih khat hih munah i gennopna maw. Leitung vai dota ahih man un amau geelna pan hemkhia zaw hi. Pasian in amau deihna sangin a khauh zaw mihing ukna piak beh lai hi mate. Ahih cianga leitung vai lo Pasian tawh kizop loh la om cianga tua teng pilna sin nuam na hih leh ci a khauh zaw taka Pasian in a bak piakkhia suk ziau thei mate. Tuate zong khatvei telsiam ding ci ni inla. Tua khit ciang a nuai-ah Eden suahtakna ahi lo a dang khat sungah kum zalom tampi sung hong kibual tak ciangin ci, hong kibual tak ciangin sangthak khat a kah bang hi ta a, Pasian ukna gam le leitung mihing ukna gam a kilamdanna teng hong tel taktak ta dih ta uh hi mate. Tua ciangah mawhna sungah lut, Pasian ukna pana tawm khat piala pilna dang a sin tak cianga a tua a ban pen a mai khai pen sau lo mahmah cia tua teng pen a banban taka Israel ten zong sin toto hi ci khat maw sia. Ken tua tengah ka lungsima om mahmah. Nung lesson pen, siapa i cih mah bangin ah en am in ah kizang lo in ah tua tak pana zong pawlkhat om e maw. Bang om hiam cih leh, Eden pana hong paikhia in ah tua khit ciangin ah lam kipial maw, lam kipial in ah tua khit ciangin ah Abraham kisam ci mai ni maw, a mi a dingin ah Abraham kisam in ah tua a mite tung pana bang hiam cih leh, kumpi khawng hong omsuk gawp Pasian geelna hi masa lo e maw. Gentehna i tate khat pen mei-am khat om in ah hih mei-am maw sa mahmah in ah lawng kei o maw i cih pen a taktakah a kicing lua hi ve. Ahi hanga aman thu mang lo ahih teh a, a thu man loh teh a khatvei lawngsak e maw, tuate a sat lam thei ahih teh a hih sa hi ci a deih, ama deihtelna tawh aman lawng ngam nawn lo. Israelte pen amau kumpi Pasian a geel masak hiat lo in ah tua kumpi a deih, a nget teitei uh ciangin ah tua pen, aw kumpi na hih uh a le maw, na tanu na tapate pen a nasem a tua ci ding, tua ci ding in ah ci in ah a tua a geel teng pen, aman bang ci hiam cih leh, phamawh kei tua zong hi ai cih teh a pia ahi ve. Ahi hanga a piakna pen bang hiam cih leh Israelte nung a zui hi tuan lo in ah amau i tuah thu panin ah deihtelna tawh mate, tua Pasian pen ama i thupitna hong kigen ci mai ni mah. Israelte tungah hih dana i ngaihsut teh Israelte tungah kumpi hong om ciangin ah kumpi hoih om a, kumpi hoih lo om a, tua teng panin ah gentehna a tawntung ka kumpipa Topa nangmah na hi i cih pen a tua teng pana hong pai e maw. I Pasian pen amah knowledge a zai mahmah ahih teh a, a tua tungtawna ei pen hong paipih, hong paipih in ah a tawpnate Calvary ah mate ei deihtelna tawh hong ciahpih e maw. I Pasian i thu pen a thuk lua hi in ah hih i dena i cih dana ama i hong gelsakna pen thuk mahmah cih maw. Ei deihtelna tungtawn in ah, dama, aw, ahi mah ve ci a damdama i khensat a ama kianga zot dingin ah hong gelsak hi cih maw. Hih teng panin ah hong musak cih gen nuam ing ei. Siapa tung lungdam mahmah maw. A dang e leh a dawng nuam om dia hih Sunday sungah. A om kia leh Monday paito ding a kizom bel a kizom pian tek hi maw. Hih a pen bel a Lai Siangtho mun tawh kho zaw deuh in ah, a hiang, Monday sungah bel Daniel 2 kici in, a hiang a Daniel 2 sang sungah pen leitung thu tawh tawm cilik khat hong kho leuleu maw. Tua khat hi in tua leh, a kizom bel a kizom pian hi in, ai na khaw lo Sunday sungah tua pilnate pen eite in ah a nuai-a a bullet ther tawh kiat pen a nen leu cun, laimal vom tawh kiat a nen leu cun, eite in ah thei kei leng hoih zaw ding tampi tak om maw. Tua a genna remind kikna khat vei om ei. Tua hi cianga pilna i cih pen i theih ding ciang om. Tun Lai Siangtho i cih zong gupna ngah ding, a dang ding hi lo, Pasian tawh i kizopna, Pasian tungah lungmuanna, khamuanna i neih ding, Pasian tawh i kizopna a khauh semsem nading le gupna i ngah nading ciang hi cih khat tawm khat tua ciang hi leh kicing mahmah maw. Tua cianga le tua khit ciang dena dana Pasian mi bangzah ta a Topa tawh kizopna sawm vei niang, leitung mi mawhna gam i hih a i om lai siah pen, bangci ding hi a, gup ngah kitel sitset cih pen, gupna ngah ding hi cih pen ei le ei kipia thei lo leh, banga Pasian tungah khamuanna nei thei ing cih ciang ei teng, ei kithei thei cih khat maw, tua khat Sunday sungah kikum ni la. Tua khit ciang Monday sungah Daniel 2 a cihna sungah dena siapa hong gen kumpi vaite zong tawmcik le khat hong om ci ni la. Israel ten zong dena siapa hong gensa dan mah banga Pasian in bel kul a sa lo e, Pasian tawh kizom ding in ah hi na hiang Israel ten pen a dang ten zong tua ci cianga cia kipan kumpi deih kei a nget cianga tua kipan kumpi khong nei to ci ni, nei to khit ciangin ah, a tawpna amau sin nuam tak na hi le cia Pasian in ah a piak khit tak ciangin ah, nuai a Babylon a saltanna tawh Pasian in lak hi. A sawtna a hun tampi tak khit ciang ci ni maw, hong thupiang to pen amau teelna bangin a sulzuih teng thuakta ding uh hi ci. A nuai ah guinsa guinpui sungah pilna sin ta ding zong cih thei hi ci mate. Tua hi ciangah khat veivei ciangin Pasian in hong piak en na khempeuh pen Pasian deih bang, Pasian deih bang ciang, ei deih bang zong deihtak i nget ciang Israel ten zong an duh, sa duh in a nget ciang vamim khong Pasian in elzona khesuk ziau. Ahi ciangah khat veivei ciang thu i nget mahmah ciang zong e, Topa aw, kei deih bang hi le tua dan tua dan hi, ahi zongin ah ken a sia pha thei lo, ka mailam ding neng cilik khat zong thei lo ka hih ciang Topa aw, i thunget i khup ciang e, na khempeuh nang deih bang hi zaw ta hen. In ah nang i deih bang ken ka mailam ding thei keng, a yang mihing ka hihna tawh tun patau ing, tun cimawh mahmah ing Topa aw. Tua hi ciangin ah kei i mailam ding a hoih thei pen ding nang thei teh, nang hong sem thei hi teh, na khempeuh a thei Topa hi teh, cih dan in ah thu khum leng mate. Tua dan hi den le Pasian i deihna hi zawkna hi. I tua siapa hong gen dan le tua ciang Israel ten ah sa nget ciang kumpi a nget nai ta le sa nget nai na khempeuh a kimu thei maw. Tua ciangah Pasian i deih bang lo a, ahi ciang na khempeuh pen a lehlam a pilna ahi zonga, a kei i ngetna zong a van luat ciang Pasian pia lo maw, pia mah a hiang siatna viviang tun thei hi ci khan mate. Tua khit ciang a nuai ah hilhcianna cin Paris hilhcianna 1900 kum a a ki-at ahi kha tam maw. Tua sungah setvan le pilna khantohna hangin mihing buai theihna teng pen veng ding hi ci-in ah lai kithoh maw, lai khat om ci ni. Tua khit ciangin ah kum zalom 20 kilut khit tak ciang leuleu in ah pen thungaihsut theihna tampi tak, thungaihsut sun mi tampi tak a khuamuhna uh hang hong khang uh a ci, mi zong, mihing zong picing thei, khua ngaihsun thei mihing adingin thu thak piang thei ding hi ci-in ah hong lamen uh maw. Tua lametna tungtawn in ah galpi khatna hong piang, hong piang tak ciangin ah pilna hang mah in ah setvan teng khang, vanlengte a kipan, a kibom a kipan na khempeuh hong khang in, a hiang tua hang tawh mi tampi tak, mi awn 200 val hong kisi leuleu. Setvan lamsang khangto mahmah ta leh lungsim lamah zawngkhal leuleu ci hi. Doctor Martin Luther King Jr. a kici in ah thaupi tang khawng kihawl thei ta hi napi mihing kihawl khial hi ci-in tua in a lauhuai kipawlna ahi hi ci. Tua hi ciang pilna hanga pen thautang hi teh setvanna khempeuh kibawl hang mihing lungsim pen kihawl thei lo mate, hawl kisiam lo. Ahi ciang tua a hawl thei, a len thei taktak pen Topa sung bek mah ahihna hih lai-ah kipulak ci ni maw. Tua khit ciang Daniel nihna genna leuleu ah, tua Daniel nihna bup sunga en leng milim kitung veuveu kei maw. Tua Nebuchadnezzar mang pen ci ni maw. Kham panin ah ngun, ngun pan tau. Tua khit ngun pen tau ci, kiamsuk, a kiamsukna vive genna maw. Tau pen sik, tua ciang sik panin ah sik le buan ci-in ah kiamsukna vive in sik le buan bek, tuhun ciangin ah sik le buan bek a om lai hi ci-in ah. Bangzah ta pilna kikan a, bangzah ta leitung i ngaihsutna tawh pilna kikan sawm vei ta leh a tawpkhakna pen Pasian i deihna lam ahih kei nak leh pen hoih nading sangsikin ah siatna vive a pianzia Monday sungah hilhcianna hong om diudeu in tua pen Lai Siangtho sung sangin ah a pualam thu tawh le Lai Siangtho tawm tawh le katkop a hong genna maw. A hiang Sunday sung ahih leh pen a Pasian thu tawh Israel mite tungtawn panin ah kizopzia teng tua teng hilhcianna hong nei ci ni. Tua hi leh hih sungah hi leh kikup nop om dia guai. Monday sungah gen bei nop ahi zongin ah ken ka gen khak loh ahi zongin ah, kei gen dan tawh kituak pha lo ahi zong siate lak pan ahi zong gen bei nop om dia guai. A dang om lo maw? Tua leh nuai-a pai khat khat vei ing sim lai ni a thupi. Cin ah, Charles Darwin, Karl Marx a kici tam maw, mi min hi in ah, cihte kum zalom 19 lai-a thu ngaihsun siamte in mihing in ci le sa kikholhna ah a sangna lam kah toto ci hi. Mihing omzia in zong khantohna mun pawlkhat mah nei a, ci le sa bek Tua leitung ki-ukziate a et uh ciangun kuapeuhmah in kilemna, bitna le hauhna lam-en ngam ding uh hiam ci. Khantohna tam semsem. Tuat leucin i khamtung nuntak le hih lai nuntak tun bel khamtung bel nidang mut kingah nawn ngiat lo maw? Nidang mut kingah nawn ngiat lo in mawtaw khawng, saingke khawng khamtung hong tun ma khamtung zin leng a nop dan maw? A kuakua in thei tek ding maw? Pai leng hong kingaih dan khat a sungtawng pan kingai e. A hiang tun pen set le van na khempeuh i om ciang i pil tek leitunga Pasian i piak loh pilna ci ding maw? Leitunga mawhna gam sungah i om a i pil tek thu i theih tek cianga pen a sungtawnga hong kit taktak ding pen haksa leuleu, puatham tam leuleu ta mate. Ei cia tun zong no ngaihsun hih lai-ah a om sawt vei tan ngaihsun ding na hi ve ua. Kawlgam ciah leng tua ci ding, kham ciah leng tua teng tua teng nidanga na lungsima om teng om kha ding. A hiang om taktak leucin maw? Mawtaw zong tung ta ei, ei sanga zong bangci dia na khempeuh zong internet khet ahih mah banga na khempeuh kithei ziauziau ta i cianga tua zahta a lamdang sakna zong om lo, tua zahta a lungsim tawng pana uam lua cih pen nidang zah a maw? I tam lo nawn lo. Hih ma banga le Nebuchadnezzar i mang dan inah sik le buan a cih mah banga na khempeuh pen a kumpi za bek hi lo mate. Ei le ei mahmah zong e. Khatvei ciang kit zo lo kei, khat a om kei e. Tua hi cianga a midang zong gen nai vet lo ding. Tua hi cianga tua dan khat mah banga pilna khang semsem, itna khang semsem hi tuan het lo mate. Tua hi cianga dena siapa ang gen ka thukim mah half knowledge. Ai cia ei theihna ciang pen kicing vet lo cia Topa tawh a tawntunga kizom den ding. Eden huan a ciah kik ding a cih laibu a kithoh mah bang Eden huan sunga Topa kiang pan i pial mah a Topa tawh kizopna i neih den mah banga Topa tawh kizopna nei den. Ahi ciang khat bek Topa aw nong telsak lungdam ing hi ziau. Mailam thu thei khol nuam a khut lam et doidoi zong kul se lo. Aina Topa in ei a ding a hoih bek ciang Lai Siangtho hong pia, Topa tawh kizopna ding a hoih bek ciang piak nungsanga Topa aw nang tawh kiho thei ding hun pha ngah den ing. Ka lungdam mahmah hi. A kipan e Topa tawh kizopna mah tua mah i neih den ding, i bulphuh den ding Monday le Sunday ah maw tua ang kigen ei. Tua lo a gen nuam om na le hih teng khupta ni le. Om lo mah de, tuna ban cin ei le maw, lungdam ei le. Kei le Muansang tungah nakpi takin lungdam hang ei mate, kician takin ah hong hilh thei manin ah. Hih laitaka a tawpna pen ah hong sim pak ning. Jesu in gal kidona thu na za ding uh hi. Minam khat le minam khat, gam khat le gam khat kido ding hi. Mun khempeuh ah kialpi, pulnatna, zinlingte hong tung ding hi. Mate lian 24, a neu 6 le 7 ah mate a genkholhnate om in ah, tu hun in ah tuate mate Lai Siangtho sungah a kigen bek hi lo in ah, i kim i pam ah i mitmuh ngei in ah hong tung ta hi. Tua ahih manin ah Jesu pen i kongbiang dongah hong nai ta hi cih pen nakpi takin ah kitel mahmah hi mate. Hi in ah, zan nitak hih lesson siate i kikupna ka ngaih khat ah comment khat i comment-na thupi ka sak mahmah maw? Hong sim pak leng bang hiam cih leh Khammungno Hatlang a kici comment-na khat thupi sa ka hi ve. Sia Lian Pau gen laitakin ah, Sia Lian Pau aw, ken ka inn zuak mai ning, inn bill kum 30 piak ding hun om nawn kei, Jesu hong pai ta ding ci ahih manin kikhualkhual hun nawn kei ci-in ah na na comment ahi ve mate. Mite in ah hih bangin ah, a hun a naina tel ciangin ah, amaute in ah inn le lo thupi sa nawn lo mate. Pawlkhat in lah leiba lianga inn lamlam om, ni khat ni ciangin ah a sia mang dih mate. Gentehna bangin ah hih leitungah inn sangpipi ta, inn sangpipite bang pen zin khawng a ling ciang a muanhuai lo pen le a kisia masa pen ahi ve. Inn that khat cihte khawng sawt kimang zaw e maw? That 44, that 55te khawng a sang mahmahte khawng pen muanhuai het lo. A kisia masa pen ah pang in ah leitung nate pen kip lo dih cih pen a nakpi takin ah kitel mahmah hi. In ah tuni in ah i Tuesday ni hong makaih dih in ah, Sungboihpa, sam hi ni maw, Sungboihpa hong makaih dih Tuesday ni. Happy Sabbath. Damkim tek hia guai. Hia, Sia Thang Khek in ah, ong gen in ah, Tuesday ni nang huh lecin ci, bang sep ding om ahi ci, ken tel vat lo e. Tua tu kam kisang to ten aw, aw, ci, tel siam ing ei, sorry ei. Theih man, pil man, siam man hi het lo in ah, thuman nopna le i biak Pasian huang sungah mapan theihna khat ahih lecin na sang. Tua banah Sia Thang Khek tungah ka lungdam deuhdeuh, tawlkhat sung Malaysia tun cil lam pen kivak thap in ah, a nunung lam ciah biakinn ki-ut ngaungau e, biakinn ut ngaungau in ah tua Chongkit a i kikhop lai, 2010, May kha, May kha ni 1 ni ka kikhop le Sia Thang Khek hunpi tawh kituak e. Sia Thang Khek hunpi tawh kituak lian kei zong a bang ai de ciamteh velval pong mawk in ah, a man a phawk lai tam maw. 2010 May kha ni 1 ni ka kikhop cil ni ai ve ZTC ah. Tua a thubulphuh pen bang hiam cih Mahte sung hi in ah, a mun bel tel lian keng in, Mahte sungah ngen in na ngah ding hi cih thulu tawh tua tong hi in ah, tua tong kituak in tu-in ah 2025 May kha hong hi leuleu kituak lian e. Tua hi ciangah theihna siam nai lo hang, hiah Sia Thang Khek tungah tuam viula ka lungdamna in ah, hong nek ngaih ama Satan hong khen hong khiat ahih manin ah, tua zong hih Sabbath School lesson ka zat cilna, amah mai ing pattahna, siate in, upate, pawlpi mite in nong makaih nong pattahna uh ah tuam vilvel in lungdam ko masa ing. Hiah, tua lungdam ko masakna ci ni in ah, den ah Sia Muan Sang ahi zong, Sia Thang Khek ahi zong tampi ing gen khin in ah. Kei a Tuesday ni ding hi in, mai khat bek hi in ah, a tom penpen Sia Thang Khek kiang minit bangzah dia ka cih, 5 le 7 kikal ci in ah, pau manlang leng bel gen samsam ni in, kipau manlang mel kei in ah, kitel siam ni in. A thu ah, hih bang ci a, mang hi in ah, mang hi ci dia, mang mu ci dia, mang mu ci ding hiam khat. A kibang pian, a kizawi tawn in, a kizawi tawn in la ni in ah, mangkhepa i mang kikum ding hi ve. Hiah Sia Muan Sang in Daniel a lian 2 hong gen khin kei a, a lian 7 sung ding hi in ah. Daniel a lian 7 sunga mang pen bang hiam cih i tel masak dingin deih ing. Tua mang man kua hiam cih leh i telna le i theina le guai. Daniel sunga mang man i thei kha hia? Mangmuhna sungah Nebukhadnezzar kumpipa hi ve. Nebukhadnezzar kumpipa in mang man. Mang man in a mang mat ciangah a mang khia ding, a mang masa pen bang hi, ka mang le a khiatna hong gensak un cih ahi ve. A vaisah mahmah kumpi khat buang ding a, ahi na. Vaisah mahmah in ka mang le a khiatna hong gensak un, tua pen nusia phot ni. Tua khit tak ciangin ah kumpi khat buang ding a, bang ci a, den a Sia Muan Sang cih pilna bei a, pilna hoih khin lo hi a cih. Tua Babylon pen thupi lua ahih ciang a, a inn tua dak in a khuadak le kiliansak lua in ka hauhna, ka liatna, keima minthan nadingin bawl ning ci. Tua teng a etna hai ci. Tua teng a etna a hai ciah kum 7 bawngtal banga lopa ne hi ci. Kumpi a theihsa lamdang ka sak mahmah khat hi. Tua ahih cianga tua i khut sungah hih Daniel khangkhia in, Daniel pen sala a kiman hi in ah, gal a kiman, tua pana Pasian thupha piak tawh mangkhia siam a om hi in ah, Daniel mah pen ama mang pen kumpipa mang a khiat pen tun aman ama mang hong gen kik cih tua i phawk i tel sitset dingin deih masa hang Daniel in maw. Tua ahih ciangin a mang khatna Daniel in bang hiam cih leh ganhingpi nam li mu hi ci. Nunga i siaten gengen sapi i cihcih maw, sapi li. Sapi li mu in ah a masa penpen sapi bang a hiam cih leh humpinelkai. Humpinelkai hi napi in ah muvanlai kha nei hi ci. A tawmai ciapteh theih ding in ah a mang a khatna in ah humpinelkai hi in ah, humpinelkai hi napi in muvanlai kha nei hi ci. Tua pen gam kawk nuam ahi ve. Kumpi gam ukte a kawk nuam hi in, gentehna in Russia maw, USA maw, Greek maw, tuate China maw cih khawng a kawk nuam hi in ah, siaten gensa hi in ah, tua hi in ah. Tua humpinelkai pipi in ah muvanlai kha nei in ah, ahi zongin mihing lungsim kiguan hi ci, Daniel i a mang sungah. Tua pen sapi khatna. A sapi nihna bang hiam cih leh vompi tawh kibang hi ci. A nunglam khe nih tawh ding hi ci. Tua in ah bangci, nakguh tang thum pet hi ci. A pet khit ciangin ah amah thupha a kipiakna cia bang hia, a thu kipiakna, nang na duh zahzah ne inla, na khamval teng tuan cil in cih aana thuneihna kipia hi ci. A sapi thumna kamkei ci in ah, kamkei ci sahang maw. Sahang hi in ah, a gilo mahmah, a hat mahmahte hi in ah. Kamkei hi in ah, lutang li nei. Lutang li nei in ah, kha li nei hi ci. Leilu leitaw nisuahna nitumna kawk nuam ai dia. Tua in ah, ukna aana, thuneihna aana amah kipia hi ci. A sapi lina, tua teng pen hih i siaten gensa a bana bang ci dia, a piangsa pianpian ci ni in ah, i telsa ci ni. A lina pen tu laitak a i buaipih penpen dan khat hi in ah, bang hiam cih leh a lipkhaphuai mahmah sapi hi ci. Sikha nei. Sikha nei, tua khit tak ciangin ah ki 10 nei, a kineu po thuah, a kitungah mit nei. Sapi lina, tua pen amah sikik kithat hi ci. Hih khempeuh pen hong khang ding kumpi gam ukte genna hi in ah. Tua kumpi gam uk ding teng khempeuh i tel i theih khit ciangin, hih mang haksatna teng i theih khit ciangin, hih tua ei a za a ngai a om lai a nungta lai mite in hun nunung a dingin tua tungtawnin nuntak theihna, khantoh theihna, mun kip lak theihna, upna kip lak theihna a deihna hi. Tua dinga hih bang teng hong gen hi in ah. Tua hi leh, tu-in ah, tua i lesson ah lutsuk kik hi leng. Lesson ah, tua teng a tomin i ciapteh ding ci ni in ah. I lesson ah lutsuk kik ni in ah, lesson sim i om hia guai. Lesson sim om in ah, om a, Tuesday ni. A tel mel lo, dot nop, gen nop, ahih kei leh kuppih nop, a nei nuam i om kha hia? Palam. Lesson, tutung i lesson pen telhak gige ei a dinga, bangci hiam cih, a kawk lian pen hih hi cih kilanghak mahmah, a mungtup lian kilanghak gige ahih ciang sim phatphat pian a om in ah. Ama i a kawk nop lian bel hun nunung haksat hun genkholhna teng, tua teng banah genkholhna teng banah tel loh dot nop khawng om kha hia, hia siaten kuppih leh. Gen sin maw guai. Kuamah om lo maw. Ihmut suak lai. Tua teng sapi ciaptehna teng ci ni, sapi hong khang ding, sapi cihcih pen gam ki-ukna kumpi gam hong khang ding, tua teng khang ding, tua teng i theih, i telcian khit ciangin tua i Seven Day upna a kip a si ngam ding. Lawmten sih ngam sang hin ngam hoih zaw ci-in ah. I hinpih ngam ding tawntung nuntakna dinga tua teng i a siksan hi in ah. Tel, ya, thupi ka sak mahmah i lesson ah kei lak dan tawm khat hong gen suak ning in ah, hong hawm suak ning in ah. I lesson zong gen in ah, tuipi pen ci. Lai Siangtho in, Lai Siangtho kammal tawh kigen ciang ah, gam kidona, kilemlohna, gal kikapna genna hi ci. Tua ahih ciangin ah, tuipi sungah mihing pen kimangcip thei hi ci. Tua mah bangin eite zong mawhna sungah kimangcip thei. Tuipi sungah i mancip theih mah bangin tuipi sung pan kihonkhia kik thei, mawhna sung pan kihonkhia kik thei hi hang ci. Mawhna sungah a bual mite, ei thu um mite in ah tetti panna bang hiam khat tawh Jesu sungah, thuman thutak sungah kikaikhia kik thei hi cih thu hi. Tua khit tak ciangin ah, hiah, bai a, siapa in ah tawm khat hong gensak ni in ah, a kikel ki-in kamciam gam zong tawlkhat sung om khin a, tuipi bang ahi dawi biagamte kikalah kilemna bitna tui, tuikulh bangin hong om khin hi ci. Siapan tua pen bangcia a golzaw deuhin nong gensak pak dia. A paih thum nai. A kikel ki. Hih sung panin ah i ciapteh ding khat pen bang om hiam cih leh, den a kumpi ngen in ah kumpi pia, mate, midang, minam dang tawh kibang. Ei Israel cih Pasian tate tuam om ding i, a cih kawmkal ah a namdangte i lifestyle teng na gu, tua teng pan a hong pai toto in Pasian pan a gamla in ah sal a tang ci mai ni maw. In ah hih tak ah, ama i bang khatna a gen, Daniel in dawi biate gal kidona teng tuipi nawl pan a et gige laitakin dawi biate maw. Tua a et gige laitakin bang ci hiam cih leh tua gal kidona huihpi pen maw, tui sung panin leitungah hong kahto in gam ngah uh hi ci. Tui sung i cih pen tui, tui i cih pen mi tampi, ahi hangah mi tampi ah bang om hiam cih leh Pasian um lo mite ve maw. Tuate hong kido ngeingai in ah lei a cih ciangin ah lei pen bang hiam cih leh a khiatna in ah, lei bangah a dai khipkhep Israel-te a kip cihna hi ve maw. Tui pen kilok thei, lei pen kilok thei lo. A tua takah tua tuipi pen hong kizelto hi a cih ciangin ah Israel mite hong banto ci hi ve maw. Tua hi teh ah gentehna in ah tu laitakin ah tua hih takah sapi lite i buaina pen tun gentehna in ah USA tun en bang khat in ah USA buaina pen ei tawh kisai kei cih theih hi nawn lo, ama sungah kiom ta e maw. Tua sungah nang le kei in ah bangci gamtat ding ahi hiam? Tun Sia Dal Bawi in bang ci hiam cih leh, ei, tun a kigenkholh maw, gam sungah ahi zongin ah khuaneu ah pai hun ta hi, ci a aman a bang khat ahi ve maw. Tua hi teh ah zan a ka gen dan mah, maitai aksipi khat ahi ve maw. Ahi hang eite a dingah, a tua dingah bel hong lem lian nai lo in aman zong 100% a bel bang khat lo in ah mate. Ka gen nopna bang hiam cih leh tuate i buaina pen ei buaina mah hong suakto maw. Hong kikel kito ahi hangah damdam ah hong kilem toto in ah one world government i cih mate. Den a, mite mipil siamte in ah leitung pen nuam semsem ding, muanna om semsem ding, siamna hong khang semsem ding cih a gen laitak a bang hiam cih leh Jesu in ah gal kidona tam semsem ding, hun tawp semsem ding mate. Tua i muhna hong kibang lo. One world government i ngimna pen bang ki unau bangah innkuan khat a sum khat zang ding in ah tua cih ding mate. Amau i ngimna pen hoih ahi hang Pasian deihna bang lo a a kalsuan tohna hong suak ahi ve maw. In ah hih, tua a kelki mate, tua amau i, a pai suksukte ah Pasian in ah ukna aana nei a, tua sungah aman, amah in ah mite nei a, tuate in ah, tuate i buaina pen a mite buaina hi a, a remnant a kici Pasian mite in ah bangci dan in ah pilvang in ah hunte ahi zongin ah bangci bangin ah a paizia pen telsiam ding i hiam cih maw, tua sapi lite in ah hong hilh hi cih maw, tua ka lungsim ah om hi. Kitel mah dei guai. Kei zong tel haksa, a kawk nop lian a haksa mahmah tawh kiban tutung i lesson pen zing khawng a te khawng pawlkhat a kawk nop a gen nop kithei napi in hih pen hong leh peipei in ah. Tua ciang thukhupna nading in ah ka deihpi pen tua siapa hong gen. Hih gentehna in tua a beisa kum bang, Covid bang, kei bang ka siang gen ah, ei tawh kisai kei, bangmah hi kei, thupi kei, lunghimawh kul kei a ci ngiat kai ve. Tua ka cih leh tawpna teh a kosai mahmah nangawn ban in, a kosai nangawn kikhak cip cih hi. Tute tua bangah bangcia a, i thusim loh pipi pen a hun nunung ciang a tawpna ciang ei ang sung mah, ei phung mang tung veve. Tulai nainganzi tamate na cih bei a, kei tawh kisai keng ci kha ken, buai kei ning, kei nainganzi tamai keng ci kha ken, zingkhawngte nang innkuan sung tung ding hi, nang innkuan sung zong ban ding hi a cihcih pen tawh a kibang hi in ah. Tua ahih cianga tua gentehna in hih i tel theih pak ding in ah, tulaitak bang nga a om ei a, Myanmar Star bang. Hih Myanmar Star bang pen kei tawh kisai kei e, kin keng e i cihcih ah kigal e tete. Gentehna in hih Malaysia bang a, Zomus bang. Kei tawh kisai keng bang keng e cih ki en en, ki hi ci koih lele. Hong sau veivei leh gentehna in ah, Sabbath ni final ding hi ei. Ei tawh hong kinawk kha ta e. Gentehna Sabbath ni in ah bang hiam, Myanmar Star final ding, Zomus final la kisa ta ding hi ei cih khawng hi in, a nungsang ciangin ah ei innkuan sung, ei mimal sung en gige in i et et kawmkal ah ei sungtung, ei ang sungtung i phawk kei khak leh tua dawi bia mite i vaihawmna sungah kilut kha ding hi cih i Daniel in, hih i lesson in hong hilh hi in ah, Daniel sung pan a. Tua ahih ciangah hih i puk khak loh nadingin ah bangci dia tel mahmah, theih mahmah a kisam hi in ah, hih bang a vaihawm pen nunga Sia Dal Boih cih dan a nunga bangci a secret thu mipil mahmahte i hong peipei, hong gelgel dan khat hi cih zong i lesson in hong hilh hi in ah. Tua ahih ciangin bangbang ahi ta zongin hih thupiangte thei unla, hih un. Ahi ta zongin no a dingin thuak zo un, tua hi leh a tawpna ah hih i lesson sungah bang hiam, Lai Siangtho sungah tua haksat hun pen kum 3 le lang sung ding bek hi. Tua khit ciangin ah i haksat hun pen a gennopna tawmvei bek ding hi. Tua khit tak ciangin ah hih Pasian mite mah, thu um thuzuite mah gualzo veve ding hi hang cih hong hilh nuam hi. Lungdam hang. Tu-in ah Siapa Sia Thang Kikap kik ni. Lungdam ei leh. Daniel sung hi in ah, Sia Daniel le Pa Daniel in ah hong hilh cian tak ciangin ah thupi mahmah ei mite. Amau Daniel tuak ei ciang amau vaite le maw. Cih dan hi in ah, a tomno in ah hong gensuk kik leng, den a genkholhna hih sung Boipa i hong simsukna mite. Daniel mangmuhna sungah sapi lite pen genkholhna, kumpi gam hong piang dingte a genna hi in ah, sapi khatna pen Babylon, Nebuchadnezzar kumpi cih a gennopna hi in ah, tua pen BC 606 kum in ah Nebuchadnezzar kumpi in ah kumpi gam na na phut maw. Tua tak ciangin ah a nihna sapi vompi a nunglam khe tawh ding in ah nak guh thum pet a cih pen Medo le Persia, Medo le Persia kumpi a gennopna hi in ah, Medo le Persia in ah BC 538 kum in ah Persia kumpi zaw pen in ah aana hong nei in ah, a kam sungah nak guh thum a peh pen bel bang a deihna hiam cih leh, amau Babylon a lak dih uh ciangin ah, thakhat thu in ah Persia zaw kumpi pen in ah Egypt le Libya gam hong sim masa in ah, tuate a zawh khit uh ciangin ah Babylon hong la in ah, thakhat thu in ah gam thum lak khat in ah la uh ahih manin ah tua a gennopna in ah nak guh thum a pet hi cih Lai Siangtho tungtawn in ah kimu thei hi maw. Tu tak ciangin ah sapi thumna kamkei, kamkei kha li nei a cih pen, kamkei cih ciangin ah sanam khempeuh lak pan ah a manlang penpen, kha nei a cih ciangin ah a manlang penpen a cihnopna hi in ah, tua pen Greek kumpi hi in ah, Greek kumpi Alexander the Great a cih maw, tuapa a gennopna hi in ah, tua pan pen BC 331 kum in ah ukna aana hong nei in ah, tua kumpipa pen manlang mahmah, galdo siam mahmah, hat mahmah cih a lahnopna in ah kamkei tawh a na genteh hi in ah, tua tak ciang sapi lina pen tehpih theih om lo maw, a lipkhap huai, a kihtak huai sapi lina hi in ah, Rome kumpi cihna hi in ah, BC 168 kum in ah ukna aana hong lak pen a nungah sapi dang hong piang thuah nawn lo a cih mah bangin ah tu dong ciangin ah kibuaipih toto mate. Tua dan hi in ah tua genkholhnate pen a tangtunna ah tua sapi in bang sikha nei in ah ki 10 nei ci ve. Tua ki 10 nei a cih a khiatna pen bang hiam cih leh Rome gam pen ni khat ni ciangin ah gam 10 in kikhen ding hi cih a gennopna hi in ah, a gen mah bangin ah a nung ciangin ah Rome gam pen AD 476 kumte Rome gam pen gam 10 in ah hong kikhen takpi hi maw. Tu tak ciangin ah den a Greek kumpi Alexander vai zong a genna Lai Siangtho sungah bangci Daniel a lian 8 a neu 8 ah, tua keltal pen a hatna hong khangto semsem in, ahi hangin a thahat penpen laitakin a ki kitan a, kipona ki li dang hong poto kik a, mun khempeuh a kawk hi ci. Hih Alexander kumpipa pen kum 33 a phak laitakin ah zu tam dawn lua ahih manin ah hong si hi ci. Hong sih tak ciangin ah a tapa ama za laih ding, a tapa neu lai lua ahih manin ah ama gam pen ama za nuai-a general lite in ah hawm hi ci. Den ah a genna i ki a ki kitan in ah, that mahmah laitakin ah ki kitan in ah, tua ki kitanna mun ah ki li hong po to kik hi a cih pen, tua ama za pen ama nuai-a general lite in ah hawm kik ding a cihna pen a genna hi in ah tangtung sitset hi maw. Tua tak ciangin ah Daniel a lian 7 a neu 8 ah, tua kite ka et laitakin a dang ki khat hong po to a, a omna a omsa ki thumte botkhia hi ci hi ve. Tua hi in ah tua sapi a et laitak a tua a ki 10te lak pan a ki khat hong po to in ah, tua ki in a omsa ki thumte botkhia hi ci hi ve maw. Tua pen koi mun ah hong tangtung hiam cih leh AD 526 kumte Pope, mete, Pope te in ah kumpi tawh kop in ah hih Pasian thu um mite bawlsia in ah that ziahziah hi ve. That ziahziah in ah tua bang kawmkal ah tua ama ukna sungah kumpi thum om ahi ve. Tuate pen Ostrogoths, Vandal, Herules, tua gam thumte in ah tua kumpi nasepna hoihsa lo. Hoihsa lo in ah na na dal in ah amau pen Lai Siangtho genna banga nungta nuam, Lai Siangtho gen banga Pasian thu tawh a nungta nuam ahih manin ah amau hih gam thum teng in ah na na langdo in ah, tua langdo tak ciangin ah Rome kumpi in zong, Pope te in zong tua gam thum teng do cihtakin do in ah, AD 534 kum in ah Vandals le Heruli a cih pen na na zo in ah, tu tak ciangin ah AD 538 kumte Ostrogoths a cih pen na na zo leuleu in ah, tua kumpi thumte pen den a a laizang a ki hong po to in ah a omsa ki thumte botkhia a cih mah bangin ah hih gam thumte pen tua kumpite in ah nuaisiah in ah zial mang in ah beisak in ah tuni dong tua gam thumte pen dingto zo nawn lo hi ci hi. Tua a gennopna hi maw. Tua hi in ah Lai Siangtho cih pen, a gen bangin ah Mangmuhna, Daniel Mangmuhna sunga pen a gen bangin ah tangtung to sitset in ah hih laitak ah Wednesday ni paipak ni in ah, hong khup ding in ah Sia Thu Mung i sap ma in ah Wednesday ni ah, lei le tuipi kikal ci in ah, tuipi cih tak ciangin ah Lai Siangtho sungah tuipi cih pen a kip lo, mete, a kip lo. Den a siapa gen mah bangin ah a kiloklok, a kip lo, a kiloklok tuipi hi in ah, lei i cih ciangin ah a kip tuipi i kim ah a om lei kip cihna hi in ah, tua tuipi in ah hih lei kip pen tui a kilawh ciangah a nawknawk mah bangin ah hih Pasian thu um mite pen Pasian thu um lo mite in ah nawknawk in ah, mete, loklok dih hi ci a gennopna hi in ah, ni tawp ni ciangin ah eite zong hih Pasian thu um, eite zong i kim i pam ah thu um lote in ah hong nawknawk dih a, ahi zongin ah Pasian sungah, thuman thutak sungah kiptakin i om a leh, hihte in ah hong nawk zo lo in ah, Pasian pawlpi man sungah, Pasian in ah eite a tawpna ah hong honkhia ding hi ci in ah Lai Siangtho in ah na na gen hi maw. Hih laitak ah Mangmuhna a lian 2, a lian 12, a neu 15 hong sim pak ning in ah, tua khit ciang Sia Thu Mung sam ni maw. Gulpi in zong tuikhang tawh numei a taihsak theih nadingin a kam panin gunpi bangin tua numei nungah tai tui a luangsak hi. Ahi zongin ah leitung in tua numei na huh a, gulpi kam panin a luang tuite a kam tawh a hupkang hi ci. Sia Thu Mung sam ni le a khupna Thursday ni la Friday ni maw. Awle, tuni lesson nungkal le tukal ci ni maw. Minamte, minamte i cin. Tua le hih minamte bang minam hiam? Israel-te maw, Gentile-te maw, kuate hiam? In a thulu teng en lehang, i lesson thulu hiang lah mah bangah Bang hiam cih leh hemgennate hi sen a limcing hi sen ah, a kilangtaka hong gen lo sen a tua khat mate. Ei a diang buaisak cinin. Hong hemgen toto, hong hemgen to, a lim tawh hong lak toto na. Lesson 4 le 5 pen minamte hi na, a bangci minamte hiam cih teh Nimrod khawng bang khawng hong om in. Mate tuamtuam khawng hong om in ah. A tomin gen le hang, dena Daniel 7 te, mate Daniel 2 te sunga te i et teh. Tua minamte pen Pasian a langdo, Pasian za a tuh nuam, Pasian dinmun ah a om nuam gamte ci-in ah tom gen ni. In, tua tengah i et ciangin ah hih teng i et teh, nungkal a sinna sung et tak ciangin ah, nungkal Tuesday ni sungah pen na nget hong kipia hi ci-in ah, i nget hong kipiak pen lungdam huai mahmah napi in, tua pen a dah huai mahmah khat hi na. Tua in bang hiam cih leh mihingte in ah Pasian uk ding sangin ah mawhnei mite uk ding ki-ut zaw a, tua tawh, tua i teel zawk tak ciangin tu mahmah in zong maw, Pasian uk ding sangin ah midangte uk ding i teel zawkna pan ah tua Pasian langdo nang khang semsem in ah, tua in ah pen bang om hiam cih a tawpna i kha dinmun a ding ah, mate a lauhuai dinmun hong tun hi cih thu hi. En, tu-in ah Wednesday, Thursday, mate Friday, tua teng i et to tak ciangin ah Thursday ah pen genkholhna gen kik. A gen kik hi lel a, den a lawmteng gen teng maw, nungkal a teng gen kik hi na. Tua tak a i et tak ciangin ah, hih Lai Siangthote i et tak ciangin ah, nunga Sia Dal Boih gen mah bangin ah, a sungah kigen pen minamte om, mi khempeuh om, mate pau khempeuh om, gam khempeuh om te ci-in ah, kumpite ci khawng om in ah, tua khempeuh a huam viven thu gen in ah, a diakin, den a i gen, tua bangah hong piang tak ciangin ah, na deih, na thungetna hong kipia hi cih pen, mite in ah Pasian ukna sang, mate, mawhnei mi le mawhnei mi ki-uk ding ut zaw Pasian pia takpi a, tua kawmkal ah nungkal lesson ah Abraham hong khangkhia in ah, mate, Abraham suan panin a citak mi tawmno hong om toto, hong om toto in ah, den a lesson a Daniel 7 sungah te i et teh, kumpite hong khang in, hih a beibang pawlpi, tua a citak pawlpi Abraham dan a hong om toto pen a diakin, kum 317 le 18 sung hong om phadiak a, bawlsiatna Dark Ages i cih sung khawng pan, bawlsiatna nasia tak a hong om takteh, den a i gen Greek te, mate Babylon panin a Greek te, Rome te hun sungah ci ni maw. Nasia taka bawlsiatna omte, tua panin ah, den a Wednesday ni a sin, tuipi le lei cih, hih lei a kici gam hong piang in ah, tua lei pen a khiatna tawh gen suk pah leng hemgen nawn lo in ah, USA hi a, amah pen a kip hi in ah, tui pen kip lo, kiloklok. Tua mah Babylon zong kip lo, mate gal kidona pan a Babylon te Medo Persia ten hong do in ah kip lo, gal kidona tawh hong piang gamte, kumpi gamte gen toto hi in ah, Rome zong tua bangmah. Ahi hangin ah, hih USA pen lei, mate tua khat hi in ah, tua takah biakna suahtakna hong lunggulhna tawh USA hong tung in ah, USA hong kisat ci ni maw. In, hih tengah en lehang bang om hiam cih leh tua takah Mangmuhna 10 a neu, Mangmuhna 10 a neu 8 ah, vantungmi in ah hong gen kik in ah ci. Lei le tui kalkak a ding vantungmi khut sung pan a laizial neu va la in ci-in ah, Daniel Mangmuh lai bel hong pian ding sauvei laite khup phot in, hih ci koih phot in ci-in, tun khup nawn lo va la in ci kihong ta in ah, tom gen lehang. Maw, tom gen lehang. Tua kumpi hong piang khempeuh, lei pana hong piang kumpi gam ahi zong, tui pana gam hong piang kumpi gam khempeuh bei ding a, a bei ngei lo, a kip tawntung Pasian gam hong piang ding hi cih thu hi. In, a diakin hih gamte i et tak ciangin ah bang om hiam cih, a masa in ah Babylon te hun sung panin ah Pasian mite bawlsiatna hong kipan a, tua kipan Pasian mite in suahtakna taktak nei nawn lo in ah, Lai Siangtho Thak pawlpi, mate Rome hun ciangin ah hong suk semsem a, tua pen man nai lo lai in ah kineu i cih den a, lei pana hong piang kumpi a ke gam hun ciangin ah nasia takin ah bawlsiatna thuak ding a, himahleh a tawpna tak ciangin ah a bei thei lo, a kip tawntung, a kisusia zo lo Pasian gam hong piang ding hi cih thu hi. In, hih tengah i thuphupna en lehang Friday ni sinna bang om hiam cih leh, Mangmuhna 21 ah, a neu 1 ah, keimah in vantung thak le leitung thak ka mu hi. Van masa le lei masa maimang khin ta hi. Tua in bang gen hiam cih leh, samsiatna, mawhna hang samsiatna khempeuh beisiang hi cih thu hi. Himah leh bang om hiam cih leh, The Great Controversy sungah Ellen G. White in a gelhna, van thak le lei thak om a, a luina khempeuh bei ta a, samsiatna khempeuh beisiang ta hi, ci-in ah gen mah leh, i phawk ding khat bek om lai hi. Tua pan a bei lo khat om a, Tanpa Topa Jesu in singlamteh tungah a kikhaina teng pua den tawntung hi. Tua a liamma pen bei lo, tua lo khempeuh, a dang khempeuh beisiang hi, cih thu hi in ah, tu laitaka leitungah ci ni maw, i ip lah mahmah, mate, i ut mahmahna gamte, America-te, Australia-te, Malaysia, Kawlgam, koimah a sawt lo in ah bei ding hi. Tua khit ciangin ah a kip tawntung Pasian gam hong piang ding hi. Bang hiam cih leh, den a Daniel 7 sunga, 2 le 7 sunga, ei pen sik le buan kihel lakah om zeizai hi a, tua pen kuamah khuk le suang tumpi hong tuksun a, hong dengza in ah hong khang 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 in ah leitung dim hi a cih pen maw. In ah minamte cih tak ciangin ah Pasian a langdo minamte hong piangpiang mah ta leh, a cian lai Pasian tawh cih tak minamte hong om to kiaukiau zel, om to kiaukiau zel a, hih khempeuh pen in ah, a hang pen in ah Pasian uk ding sangin ah mihing uk ding, ahih kei leh Pasian thu man ding sangin ah Satan thu man dingte zawkna pan hong piang a gahte hi cih tua teng gen ni le, lungdam ei. Lesson-te nuamtakin i zawh khit ciangin ah tu-in ah Pasian min phatna le kam nga naupangte tungah ngai hi ni. Sabbath School hun tua teng hi na, la hong saksak, kammal gensakte tungah lungdam mahmah hang. Mai hun siahna nei ning. Mai hun ah chairman sepsak in ah Lian Nuam Boih. Mission News hong gensak ding in ah Tang Sum Bawk. Pasian min phatna neisak ding in ah Nu Zam Nun te a lawmte maw. Lesson sia ding Sia Ha Hang tua teng hi na. Lesson hun pen, Sabbath School hun pen tua teng hi na. Hun hong om le siate tungah ap hi ni. Pele, Divine Service, mawhpuakna neite mate a kithawi kal in ah, tuni in ah hun tomno khat hong la pak ning in ah, Topa'n thupha hong pia in ah, i geelnate hong tangtungsak in ah, nung Sabbath ahi zongin ah, nungkal buk pen mate, Sia Dal Boih tawh hun nuamtak kizang thei in ah, hih takah Sabbath ni buk i zat khit ciangin ah, home cell ah ahi zong maw, mun tuamtuam ah kivakpih kawikawi in ah, hun nuamtak zang i man ah lungdam hang. Zan nitak ah zong mi 50 bang pha nung maw, hih tengah in ah, lungdam mahmah. Pele. Topa in ah a mite tungah a kamciam Lai Siangtho mun khat hong sim ning maw? Tua in ah bang hiam cih leh, note in Sabbath siangthosakin, keima ni siangtho in na nasepna panun khawlin, Sabbath ni pen deihhuaisa in, Topa ni siangtho pen pahtawihuai na ci uh a, note in pahtawi-in, note deih bang zui loin, note ut bang hih loin, motpau loin na om uh leh, keima biakna hangin lungdamna na ngah ding uh a, leitung khempeuh ah pahtawina kong ngahsak ding hi. Na pu uh Jacob tungah ka piak leitang luahin nuam na sa ding uh hi. Ute naute, Lai Siangtho sungah Pasian i kamciam tampi tak om a maw, a promise om a, hih takah Sabbath ni pen citak taka maw, citak taka nasepna panin ah off a, tua lo zong mate, nidang bang lo in ah biakpiakna hi leh zong pen, biakpiakna pen a cik thei penpen, i kampau nangawn ci mawk ei maw taw, i kampau nangawn pen kidawm ding, i gamtatnate kidawm in ah tua bangah na om uh leh Topa in hong khapsa biakpiakna nopsakna na ngah ding uh hi ci maw. Sialpi lo kuan kibang lo ding cihna hi ve maw. Bang hang hiam cih leh Pasian thute ahi zongin ah i theihna maw, tuate khang dingin ah Pasian tawh kinai semsemna nei ding maw. Ei, hiah sialangte pata zong tung ta maw, hiah deihno maw, deihno. Ei, theihna. Topa'n thupha hong piaksak ta hen maw. Amau zong cidam in ah zan a hong tung hong zin maw. Amah zong deihno a ding a zong a inn mah hi ve maw, a pawlpi mah. Ina lungdam hang. Kei le, ina na pu Jacob maw, bang ci hiam cih leh, na pu Jacob tungah ka piak leitang tungah nuam na sa ding uh hi. Ute naute, na pu Jacob leitang a cih pen bang hiam cih leh promise land ahi ve maw. Aina, bang hiam cih leh Jacob in ah ama i nuntakna ah bang ci hiam cih leh thupha tonpih. Mate, mi mawkmawk a bat hangah Pasian i thupha pen ama sungah om a, tua mah bangin ah Sabbath na tanna, na sianthosakna tungtawn in ah nangma tung panin ah mite in ah thuphate ngah ding a, nang mahmah zong thupha hi ding a. Aw, guai, thupha i cih ciangin ah khat veivei ciangin ah Sabbath tan manin ah i khasum khawng khang pah au au ding in ah ngaihsun pah kei ni maw. Thupha pen sum le pai hi masa het lo hi maw. Cidamnate, innsung nopsaknate, lungnopnate, ihmut limnate, ankam limnate, aina. Thupha tampi takte Topa in ah, Topa sunga lungkim taka ama deihna banga Sabbath ni i tawlngak ciangin ah hong pia ding hi. Tua leh Sabbath ni pen bang hangin ah tua ni sese khat veivei ci ding hi ve maw. Guai, Sabbath thu pen maw, sin semsem leng thuk semsem hi. Bang hang hiam cih leh tua Sabbath ah Pasian in ah a bawlpa ahihna, a tankhiapa ahihna maw, aina, amah in ah ei hong siangthosakpa ahihna, tua ahihna pen tua Sabbath sungah om a maw, tua Sabbath sungah om a, tua Sabbath pen thukham 10 lakah om a, kamsang nu in zong bang ci hiam cih leh, tua thukham 10 lak panin ah Sabbath pen tang pha zaw deuh hi ci se ve maw. Bang hang hiam cih leh Pasian i hihna teng hong kilang ahih manin ah, a tua teng pen nang in ah tuni Sabbath ni na tawlngakna tungtawn in ah, nasepna vai teng paikhia in ah na tawlngakna tungtawn panin ah tua Sabbath thupha pen ngah ding hi teh. Tuni a hong pai a tate khempeuh tua Sabbath thupha a ngah kim dingin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. Amen. Huai thungetna i hel dingin ah, sangpinu mate tua zong cidam thei nai lo in ah, tua thungetna hel ni in ah, tua khit ciangin i phawk dingin ah, June kha ni 7 panin ah ni 8 ni 9 maw, khangno camp, khangnote min kipia ni maw. Sum i haksat a leh zong siate kiangah i zon ah makaite kiangah kigen ding, i ukna le i lunggulhna hi a kideih zaw lai maw. Tua manin ah, tua khangno camp ah nuam takin ah hun zang ding i manin ah, khangno camp a dingin ah i minte pia ciat ni. A khatna, a nihna ah tua khangno camp ah hong pai ding ahi Sia Dr. Khai Neu pen mate, khangno camp kipat ma a kal khat a maw, a saw in ah hong pai dingin ah eite tawh Sabbath ni hun zang khawm ding a, tua khit ciangin ah Monday panin ah maw, Thursday ni ciang dong hih takah biakpiak khopna maw, kha lam kithaksuahna nei ding i manin ah, tua takah ei teng zong maw, panla in ah hun nuamtak Topa le maw, kha lam picinna i neih nadingin ah tua zong thungetna phawk ni maw, i lungsim, i ngaihsutnate kikuah pha ni in ah, tua mailam hun a i mawhpuakna, i hun limci tak pen Topa in ah hong zatpih ding mate, i geelna bangin ah hong tangtunsak nadingin ah thungetna phawk ciat ni maw. Thungetna phawk ciat ni. Bek tham lo in ah tua khangno hun i cih pen khangnote bek tham lo in ah a lunggulh nupila papilate zong maw, kingah hi. Guai, khangno i cih ciangin ah a taktakin ah kum 40, kum 45 nuaisiah bang hi lai hi. Maw, ta khat le nih i neih hangin ah khangno a kihi lai hi ci maw, tua in ah thakin ah phawk ni. Tua manin ah pawlpi adingin ah kei bang kimang ding ka hiam, zing nitak ah i thungetnate ah pawlpi i mabante, damlote i zong in ah tuate thungetna i apna tungtawnin ah maw, pawlpi adingin ah nasem, na lianpi a sem hi hang ci hong gen nuam ing. Lungdam.